Wel, bore da i bawb. Gewn ni ymdrewelu. Na fo. Croeso i chi gyd yma, mae'n dda bod ni'n cael dod at yn gilydd ar Sul Newydd i addoli'r arglwydd. Tydi'r haul ddim yn gwenu arno ni heddiw yn yr un ffordd, mae'r cymyl yn y ffordd ag eto. Mae Duw a'i ras yn parhau yr un peth a croeso hefyd i bawb sydd yn ymuno ar y we. Da ni falch o gael eich cwmni chi. Mae'n adeg gwyliau, nifer ohonoch chi ar eich gwyliau. Falle'n cael cyfle i droi mewn. Unwaith eto os yma, da ni'n Rhiwlas. Da ni yn ddiolchgar am gael defnyddio'r neuadd gymuned yma yn Rhiwlas. Tra mae sefyllfa capel Mangor angen i drin. Ar wsos yma, fel wsos dwytha, da ni ddim am gynnal cyfarwgweddi yn ystod yr wythnos, fydd nifer ohono ni ffwrdd yn y cynhadledd Mudiad Efengylaidd yn Aberystwyth. Cofiwch am y gynhadledd, gweddiwch dros y gynhadledd a mi fydd modd gwylio'r gynhadledd ar y we trwy fynd i safle y Mudiad Efengylaidd a dilyn dolenni yn fan honno. Felly, dyna'r coeddiadau dwi'n meddwl a dysil nesaf Dyw'n caniatáu mi fyddai yma yn arwain yr oedfaen unwaith eto. Garwch i ni weld, mae gennau adnod i gychwyn yn gwasanaeth ni. Siliau dwytha beth da ni wedi bod yn gwneud ydy meddwl yn benodol amdano ni, a'n sefyllfa ni fel eglwys a'r ffaith bod ni chwilio am weinidog i ddod cyn bo hir yma i'n harwain ni. Dwi'n troi oddi wrth hynny erbyn heddiw, dwi am fynd i gyfeiriad newydd. A mae'r adnod yma yn dod o lyfr y proffwyd Eseia a phenod 40. Dring i fynydd uchel, ti Sion, sy'n cyhoeddi newyddion da. Cod dy lais yn gryf, ti Jerusalem, sy'n cyhoeddi newyddion da. Gweidda, paid ag ofni, dywed wrth ddinasoedd Jiwda, dyma eich Duw chi. Mi oedd Jiwda wedi cael llawer iawn o negeseuau yn sôn am farn Duw yn dod. Ac eto oedd na newid yn dod yn pennod 40 o'r broffwydoliaeth. Cysurwch fy mhobl oedd y neges yr oedd Duw ni roed a'r ffordd i gysuro oedd troi i edrych ar Dduw. Dyma eich Duw chi. Da ni mewn byd lle mae newyddion drwg yn dod ddiwrnod ar ôl diwrnod. Mae'r sefyllfa yn Affganistan heddiw yn ddifrifol iawn. Yn Plymouth yr wythnos dwytha, mi oedd yna ofid mawr oherwydd y cyfan oedd wedi digwydd un noson efo rhywun yn mynd yn wyllt efo gwn. Mae yna bob math o anawsterau a mae pob un ohono ni wynebu pob math o anawsterau. Wahanol bethau'n dod ar yn traws ni yn bywyd. Ac felly, be dwi eisiau i ni wneud heddiw ydy bod ni'n edrych ar Dduw. Dyma eich Duw chi. A dyna fyddwn ni, os fydd Dyw'n caniatáu yn gwneud dros yr wythnosau nesaf, meddwl am Dduw, sut un ydy'n Duw ni? Dyna'r cwestiwn da ni'n ei holi. Sut un ydy Duw? Ac wrth i ni feddwl am sut un ydy Duw, yna mi ydyn ni yn gallu cael yn calonogi a gwybod am y newyddion da. Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n ddiolchgar am y cyfle newydd heddiw i ddod i dy addoli di. Rywsut arglwydd mae pwysau'r byd weithiau'n gallu ymddangos fel sef o'n pwysau ar yn ysgwyddau ni. A da ni'n edrych o'n cwmpas
A da ni'n ymwybodol bod hi'n haf eto bod yna dywyllwch. Oer ni yng nghalonnau pobl. Gofid yn byd. Ac yn wir heddiw, da ni yn cyflwyno i ti'r sefyllfa yn Afghanistan. Da ni'n meddwl am yr holl bobl yn Haiti sydd wedi cael eu dylanwadu gan y daeargryn sydd wedi digwydd. Da ni'n meddwl am bobl Plymouth yn galaru ac yn gofidio oherwydd beth sydd wedi digwydd yn eu cymdeithas nhw. A da ni arglwydd yn meddwl am yn gilydd a gwybod fod yna rai yma efo baich ar eu calonnau a phwysau ar eu calonnau. Da ni'n ddiolchgar o Dduw dy fod ti yn dy nefoedd mewn gogoniant. A dy fod ti'n dal ac yn cynnal y ddaear hefyd trwy dy drugaredd a trwy dy ddoethineb. A da ni'n gofyn o Dduw wrth i ti gofio am yn byd ni. Hefyd y byddi di yn ymweld â ni wrth i ni ddod i daddoli di bore yma. Gad i ni rywsut gael golwg newydd arna ti. Bydd gwirioneddau, da ni di gwybod o'r blaen efallai'n dod efo grym i gyffwrdd yn calonnau. Fel y byddwn ni efo'n gilydd yn gallu daddoli di. Daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Clyw yn gweddi trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Wel, da ni am ganu, da ni am ganmol Duw. Molianwn di o arglwydd wrth feddwl am dy waith yn llunio bydoedd mawrion y greadigaeth faith. A wedyn yn yr ail bennill, da ni'n molianu Duw oherwydd ei ffyrdd, y ffordd mae o'n yn harwain ni ac yn trefnu'r byd. Ac yn y trydydd pennill, da ni'n molianu Duw oherwydd ei ras. Y gras yma sydd yn gallu cyrraedd yn calonnau ni. O ble da ni'n dechrau meddwl am y Dduw. Yn ôl yn y dechreuad. Dwi am ddarllen o lyfr Genesis a'r benod gyntaf ymlaen i ddechrau yr ail benod yn llyfr Genesis.
hanes y creu. Yn y dechreuad, creodd Duw y nefoedd a'r ddaear. Roedd y ddaear yn afluniaidd y gwag ac roedd tywyllwch ar wyneb y dyfnder ac ysbryd Duw yn ymsymud ar wyneb y dyfroedd. A dywedodd Duw, bydded goleuni, a bu goleuni. Gwelodd Duw fod y goleuni yn dda, a gwahanodd Duw y goleuni oddi wrth y tywyllwch. Galwodd Duw y goleuni yn ddydd a'r tywyllwch yn nos, a bu hwyr a bu bore y dydd cyntaf. Yna dywedodd Duw, bydded ffurfafen yng nghanol y dyfroedd yn gwahanu dyfroedd oddi wrth y ddyfroedd. A gwnaeth Duw y ffurfafen a gwahanodd y dyfroedd o dani oddi wrth y dyfroedd uwchlaw iddi. A bu felly. Galwodd Duw y ffurfafen yn nefoedd, a bu hwyr a bu bore yr ail ddydd. Yna dywedodd Duw, casgler ynghyd y dyfroedd dan y nefoedd i un lle, ac ymddangosed tir sych. A bu felly. Galwodd Duw y tir sych yn ddeiar a chronfa'r dyfroedd yn foroedd, a gwelodd Duw fod hyn yn dda. Dywedodd Duw, dyged y ddeiar dyfiant, llysiau yn dwyn had a choed dir ar y ddeiar yn dwyn ffrwyth a had ynddo, yn ôl ei rhywogaeth, a bu felly. Dygodd y ddeiar dyfiant, llysiau yn dwyn had yn ôl ei rhywogaeth, a choed yn dwyn ffrwyth a had ynddo yn ôl ei rhywogaeth. A bu, a gwelodd Duw fod hyn yn dda, a bu hwyr a bu bore y trydydd dydd. Yna dywedodd Duw, bydded goleadau yn ffurfafen y nefoedd i wahanu'r dydd oddi wrth y nos, ac i fod yn arwyddion i'r tymhorau a hefyd i'r dyddiau a'r blynyddoedd. Bydded iddynt fod yn oleadau yn ffurfafen y nefoedd i oleio ar y ddeiar, a bu felly. Gwnaeth Duw y ddau olau mawr, y golau mwyaf yr eoli'r dydd a'r golau lleiaf y nos, a gwnaeth y ser hefyd. A gosododd hwy yn ffurfafen y nefoedd i oleio ar y ddeiar. Yr eoli'r dydd a'r nos ac i wahanu'r goleuni oddi wrth y tywyllwch. A gwelodd Duw fod hyn yn dda, a bu hwyr a bu bore y pedwerydd dydd. Yna dywedodd Duw, heigied y dyfroedd o greaduriad byw, ac uwchlaw'r ddeiar y heded adar ar draws ffurfafen y nefoedd. A chreodd Duw morfilod mawr ar holl greaduriad byw sy'n heigio yn y dyfroedd yn ôl ei rhywogaeth, a phob aderyn a sgellog yn ôl ei rywogaeth, a gwelodd Duw fod hyn yn dda. Bendithiodd Duw hwy a dweud, byddwch ffrwythlon ac amlhewch a llanwch y dyfroedd a'r moroedd a lluosoged yr adar ar y ddeiar. A bu hwyr a bu bore y pumed dydd. Yna dywedodd Duw, dyged y ddeiar greaduriad byw yn ôl ei rhywogaeth, anifeiliad, ymlusgiad a bwystfilod gwyllt yn ôl ei rhywogaeth, a bu felly. Gwnaeth Duw bwystfilod gwyllt yn ôl ei rhywogaeth a'r anifeiliad yn ôl ei rhywogaeth a holl ymlusgiad y tir yn ôl ei rhywogaeth. A gwelodd Duw fod hyn yn dda. A dywedodd Duw, gwnawn ddyn ar ein delw yn ôl ein llun ni, i lywodraethu ar bysgod y môr, ar adar yr awyr, ar yr anifeiliad gwyllt ac ar yr holl ddeiar, ac ar bopeth sy'n ymlusgo ar y ddeiar. Felly, creodd Duw ddyn ar ei ddelw ei hun. Ar ddelw Duw y creodd ef yn wryw ac yn fenyw y creodd hwy. Bendithiodd Duw hwy a dweud, byddwch ffrwythlon ac amlhewch, llanwch y ddeiar, a darostyngwch chi, llywodraethwch ar bysgod y môr, ar adar yr awyr ac ar bopeth byw sy'n ymlusgo ar y ddeiar. A dywedodd Duw, rwyf yn rhoi i chi bob llyseien sy'n dwyn had ar wyneb y ddeiar,
a phob coeden a had yn ei ffrwyth, a byddant yn fwyd i chi. Ac i bob bwystfil gwyllt, i holl adar yr awyr, ac i bopeth sy'n ymlusgo ar y ddeiar, popeth ac anadl einioes ynddo, bydd pob llysein glas yn fwyd. A bu felly, gwelodd Duw y cwbl a wnaeth ac yr oedd yn dda iawn. A bu hwyr, a bu bore y chweched dydd. Felly gorffennwyd y nefoedd a'r ddeiar a'i holl luoedd. Ac erbyn 7fed dydd roedd Duw wedi gorffen y gwaith a wnaeth, a gorffwysodd ar y 7fed dydd oddi wrth ei holl waith. Dyma air yr arglwydd. Wel, mae nifer i ffwrdd heddiw ac eto mae yna rai ohonoch chi'r plant a plant wedi dod yma i ymweld, felly mae'n braf iawn eich gweld chi. Rwy'n wsos yma mae yna un penblwydd. Mae Elis yn cael ei benblwydd i Elis yma bore yma, ond mae gennau adnod ar gyfer Elis, dwi'n siŵr bydd o'n cael clywed. Dwi wedi dewis fel adnod o lyfr Eseia pennod 40 ac adnod 28. Duw trygwyddol yw'r arglwydd, a greodd gyrrau'r ddeiar, ni ddiffygia ac ni flina, ac y mae ei ddeall yn anchwiliadwy. Adnod i Elis, gan obeithio bydd Elis yn cael penblwydd braf iawn yn ystod yr wythnos sydd yn dod. Rwan, gair i chi'r plant. Dych chi gyd, pob un ohonoch chi fama efo enw. Ydy pobl weithiau yn eich galw chi wrth enwau sydd yn wahanol i'ch enw go iawn chi? Galwch chi'n rhywbeth fel mwddrwg neu, wel, dwi'n gwybod pa fath o beth ydych chi'n cael eich galw weithiau, ydych chi'n cael eich galw'n bob math o bethau. A mae pobl yn gallu bod efo mwy nag un enw. A mae gennau rai enwau dwi eisiau chi feddwl amdanyn nhw rwan. Y cyntaf i ddod fyny, Clark Kent. Rwan, mi oedd Clark Kent, dyna oedd un enw oedd ganddo fo, ond oedd ganddo fo enw arall. Os rhywun yn gwybod beth oedd enw arall Clark Kent? Un o'ch chi'r plant yn gwybod pwy oedd Clark Kent? Na? Un o'r oedolion yn gwybod? Reit. Dyna ni, Superman. Clark Kent yn edrych yn rhywun ddigon cyffredin, ond fel Superman oedd yn gallu gwneud lot o bethau super yn doedd. Oedd yn gallu hedfan, oedd o'n greu ac yn y blaen. Superman. So, un enw ganddo fo, ond enw arall yn deud rhywbeth amdano fo. Reit, yr enw nesaf. Peter Parker. Os rhywun yn gwybod pwy oedd Peter Parker? Aran? Na ti, ie. Spider-Man. Ni'n gallu gweld y llun yn glir iawn fama, ond dyna lle mae o ar ochr ryw adeilad uchel yn Efrog Newydd. Spider-Man. A hwnna'n deud rhywbeth eto am Peter Parker. Bro yn gallu dringo fel pre-cop i fyny waliau a swingio un adeilad i'r llall ac yn y blaen yn doedd. Nesaf, mae hwn efallai chydig bach yn fwy anodd. Doedd gynna i ddim syniad pwy oedd hon a bod noes. Cara Danvers. Os rhywun yn gwybod pwy oedd Cara Danvers? Neb yn gwybod? Dwi'n mynd eich clywed chi, ond Wonder Woman. Na, dim Wonder Woman. Os gawn ni y llun nesaf. Supergirl. Mae'n debyg bod na gyfres o raglenni teledu efo hon fel Supergirl. A hithau eto yn debyg i Superman yn gallu gwneud pob math o ryw bethau gwych. Enw yn deud rhywbeth am y bobl yma. Rwan, yn y Beibl, da ni gallu meddwl am Dduw, a mae Duw yn cael pob math o enwau
yn y Beibl enwau gwahanol, a maen nhw'n deud rhai pethau amdano fo. A mae yna un enw, da ni'n mynd i ganu am gwpl o enwau mewn munud bach, ond mae un enw rwan, os gewn ni yr enw nesaf, El Shaddai. El Shaddai. Rwan, bob tro ydych chi'n gweld El yn y Beibl, ar ben ei hunan, mae'n golygu Duw. A weithiau ydych chi'n cael o mewn enw, fel Daniel. Mae'r El ar ddiwedd yr enw Daniel yn golygu Duw. Ond mae El Shaddai yn golygu y Duw holl a lluog. A Duw'n siarad efo Abram, ac oedd Abram yn hen ac oedd yn gwybod be oedd yn mynd i ddigwydd iddo fo, a dyma Duw'n dod ato fo a dweud, fi ydi Duw holl a lluog. Gallu di'n trystio fi, achos fi ydi'r Duw holl a lluog. A mae'n enw arall yn dod yn y gan da ni'n mynd i canu. Mae'r gan yn sôn am El Elyon na Adonai, a El Duw, eto El Elyon, y Duw goruchaf, y Duw sydd i'w chlaw pob peth a phawb, y Duw goruchaf. Ac Adonai ydy arglwydd wedyn, fy arglwydd. El Elyon na Adonai. Y geiriau yma yn yr iaith Hebraeg yn dydyn nhw, iaith arall. A mae yna un frawddeg fach arall yn yr hyn da ni'n mynd i ganu, a hynny ydy Ercamca na Adonai. A be mae hwnna yn ei olygu ydy rwy'n dygaru arglwydd. Ac felly, yn y Beibl, mae yna lot o bethau sydd am Dduw, yn sôn am Dduw, fod o'n Dduw holl a lluog, fod o'n i'w chlaw pawb arall. Ond bod o'n Dduw hefyd, mae eisiau ni i'w garu fo. Felly, rhywbeth chi gofio am y gwahanol enwau sydd gan Dduw. A rwan, da ni am ganu. Rhai ohono ni falle yn gwybod hon, rhai eraill ohono ni falle ddim yn siŵr, ond dwi'n siŵr newch chi ddal i fyny a gallu canu. El Shaddai, El Shaddai, El Elyon a Adonai. A wedyn mae'n troi'n Gymraeg. Yr un wyt ti o oes i oes, achub wneud trwy rym y groes. El Shaddai, Ercamca na Adonai. Mae dy fendith yn ddidrai El Shaddai. Y Duw holl a lluog, Duw goriwch pawb arall fy Nuw, a'r un dyn ni yn ei garu. El Shaddai, El Elyon Adonai, Rin wyt ti o
A diolch i Sian Owen o Aberystwyth am ganu fanna i'n harwain ni. Cwbl o nos yn ôl, oedden ni'n ffarwelio efo Elin wrth iddi hi fynd ffwrdd. Mae'n mynd ffwrdd os nesaf yma i Iwerddon. Ond mae yna un arall hefyd yn mynd i Iwerddon. Mae Heledd yn mynd wrth yma i Iwerddon. Parhau i ryw raddau efo'r un gwaith mae wedi bod yn gwneud yn Ewrop, ond hefyd yn cychwyn ar agwedd newydd o'r gwaith yn Iwerddon yn gweithio efo myfyrwyr tramor, yn ceisio cyrraedd myfyrwyr tramor. A dwi wedi gofyn i Ann os wneith i ddod i weddio dros Heledd wrth iddi feddwl am fynd os nesaf yma, os ydy o'n caniatáu draw i Iwerddon. Arglwydd da, Brenin Nef a Deiar. Da ni'n galw ar dy enw di ac yn diolch i ti bore yma am dy holl weithredoedd. Da ni'n defoli di am y rhyfeddodau wyt ti wedi ei gwneud. Ers creu'r byd wyt ti wedi gyfalu am dy blant ac wedi paratoi ffordd i ddynion dod ata ti i dderbyn maddeuant am eu pechodau. Rwy ti wedi rhoi dy unig anedig fab i farw'n aberth dros bechod ac agor ffordd i'r nefoedd i ni trwy farwolaeth ac atgyfodiad Iesu Grist. Dwi eisiau diolch i ti bore yma am Heledd. Diolch am dy ffyddlondeb iddi hi. Ti wedi dangos dy gariad iddi hi pan oedd hi'n ifanc iawn ac wedi rhoi baich ar ei chalon dros bobl sy'n ar goll heb dy ti. Diolch am ei ffyddlondeb hi yn dilyn dy alwad i'r Slovacia ac i'r Eidal. A diolch i ti am fod gyda hi wrth iddi ystyried beth sydd gen ti nesaf iddi hi. Arglwydd, dyn ni'n gweddio byddi di mynd o'i blaen hi rwan wrth iddi gychwyn am Iwerddon. Mae gen ti blant yna, a ti'n gwybod yn barod pwy wyt ti eisiau i Heledd gyfarfod, a pwy wyt ti eisiau iddi ddweud wrthyn nhw amdana ti. Diolch hefyd am yr rhai wyt ti'n ei rhoi i weithio efo hi. Defnyddia hi os gweli di'n dda yn dy waith o ledeini dy deyrnas. O Arglwydd, dyn ni'n gweddio hefyd dros dy ni fel eglwys rwan. Ar i ti'n helpu ni i gynnal Heledd trwy'n gweddio, nid jyst bore yma, ond yn gyson. Tro faich i ni gyd i weddio drosti, a thros y rhai bydd hi'n gofyn i ni weddio drosti nhw. Bydd gyda Dafydd a Gwenan wrth iddyn nhw ollwng Heledd unwaith eto o'i cartref, a da ni'n ymddiriad hi i dy ddwylad di yn llwyr. Da ni'n dydrystio di y byddu di'n lewyrch i'r llwybr, ac yn gysgod, ac yn noddfa, ac yn gair iddi hi. Heledd, byddai di'r arglwydd dyfendithio a thgadw. Byddai di'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnat, a bod yn dreigarog wrthyt. Byddai di'r arglwydd edrych arnat, a rhoi i ti heddwch. Amen. Diolch Anna, dwi wedi dewis emyn hynny i'w chanu efo'n gilydd fydd falle yn siarad efo ni gyd, ond yn arbennig efo Heledd. Emyn yn gofyn ar ei ddiw gael bod yn bopeth mewn gwirionedd. Nad fod gennyf ond dogoniant pur sancteiddiol yma a thraw yn union nod o flaen fy amrant, pa beth bynnag wneel fy llaw.
treulio mywyd, fy unig fywyd dy glod. A dwi'n gobeithio bod y cyfeiriad yn yr ail ben y llaw at y tonau cynddeiriog ddim yn sôn am y daith drosodd o Gaergybi i Ddulyn wsos nesaf yma. Wel, da ni am, fel dwi'n deud, da ni isio holi sut un ydy Duw a meddwl am sut un ydy Duw. Ac felly, o'n i am droi at dechreuad, at y benod gyntaf yn Genesis, lle da ni'n clywed yn y dechreuad creodd Duw y nefoedd a'r ddaear. Diwrnod y blaen o'n i a Gwenan yn mynd am dro efo Ben ag Anna. A dyma Anna yn troi ata i a dechrau holi rhai cwestiynau. Dyma hi'n yn holi fi, be ti'n feddwl ydy fy hoff ffrwyth i? A wedyn, be ydy dy hoff gacen di? Mae Anna yn aml yn meddwl am fwyd, ond mae'n un peth da ni'n gallu gwneud, da ni yn gallu holi cwestiynau. Mae beth da yn bod ni'n gwneud hyn mewn gwirionedd. Da ni wahanol i weddill yr anifeiliaid oherwydd yn bod ni'n holi'r math o gwestiynau yma. Rhai cwestiynau ddim mor bwysig a hynny fel beth sydd i ginio heddiw, dim mor ofnadwy o bwysig. Ond mae yna gwestiynau eraill yn fwy pwysig ac yn fwy arwyddocaol. Sut mae coronavirus yn gweithio? A mae gwyddonwyr yn gallu gweithio allan, yn gallu holi a chwilio a ffeindio allan sut mae coronavirus yn gweithio ac felly yn gallu ffeindio ffordd o'n cadw ni rhag mynd yn sâl wrth i ni ddal y feirws yma. Mae gwyddoniaeth yn wych am ateb cymaint o gwestiynau yn dydy. Mae'n galluogi ni ddeall yn byd a'n helpu ni wynebu bywyd mewn ffyrdd gwahanol. Ond mae yna gwestiynau eraill na tydi gwyddoniaeth ddim yn gallu i hateb nhw. Pam bod y bydysawd yn bodoli? Hynny, pam bod na unrhyw beth yn bod yn ytrach na bod na ddim byd? Pam ydyn ni yma? O ble ydyn ni wedi dod? A nid cwestiwn fel mod i yn dod o Aberystwyth, felly, ond o ble mae'r ddynoliaeth wedi dod? A be di pwrpas yn bywyd ni? A dyma chi gwestiynau na fedr gwyddoniaeth syml i hateb mewn gwirionedd.
Mae'r cwestiynau yma yn gofyn am ffydd o ryw fath, os da ni yn eu hateb nhw o gwbl. Hyd yn oed os da chi ddim yn credu mewn Duw, mae hynny'n golygu bod gynnwch chi ffydd na tydi Duw ddim yn bod. Mae'r atheistiaid efo ffydd nad oes a ddim Duw, ac mae fyny i ni mewn gwirionedd i greu ystyr a phwrpas sy'n bywyd yn hynna'n. Achos yn y pen draw, os nad oes na Dduw yn bod, os nad oes na ryw drefn yn y cread sydd yn arwain at ryw bwynt arbennig sydd yn fwy na difancor, yna does na ddim ystyr i ddim byd. Rhaid i ni greu ystyr yn hynny. Ond mae'r Beibl efo atebion gwahanol. Atebion resymol. Atebion sydd ddim llai credadwy na rhai yr atheistiaid. Ac yn fwy pwysig, mae atebion y Beibl yn atebion sy'n rhoi gobaith i ni. Maen nhw yn galluogi ni i edrych ymlaen, ac edrych ymlaen yn eiddgar ac yn obeithiol. Felly sut Dduw ydy'r Duw yma mae'r Beibl yn dweud sydd y tu ôl i bob peth a sydd yn harwain ni. A'r peth cyntaf, da ni yn gallu meddwl amdano fo ydy fod Duw yn Dduw tragwyddol. Mae'n Dduw tragwyddol. Dyma lle mae'r Beibl yn harwain ni i ddechrau, i ddweud y gwir. Yn y dechreuad, mae'r Beibl yn dweud, a reit ar benod gyntaf a'r adnod gyntaf, yn y dechreuad, mi oedd na ddechreuad. Mi oedd yn adeg ddaru'r bydysawd a phopeth ddod i fod. Ond roedd na rhywbeth, neu falle roedd na rhyw un yno yn barod. Roedd Duw yno. Fel dwi'n dweud, un o'r cwestiynau mawr mae pobl wedi holi ar draws y canrifoedd ydy, pam bod na unrhyw beth yn bodoli? O ble mae'r ddaear, neu o ble mae'r bydysawd a phopeth sydd yn ddywed i dod? Un ateb oedd rhai pobl arfer meddwl oedd fod y ddaear yn dragwyddol, fod y ddaear wastad wedi bod, a fod y bydysawd wastad wedi bod. Bod mater yn rhywbeth tragwyddol. Oedd hyn yn gred gan rai o athronwyr Groeg filoedd flynyddoedd yn ôl. Oedd o yn gred gan rai gwyddonwyr yn ddiweddar iawn fel Sir Fred Hoyle, yr astronomydd fi oedd farw ddechrau'r ganrif yma. Oedd o'n credu bod mater yn dragwyddol. Ond bellach, llafrif bach fydde yn deud hynny. Mae'r mwyafrif yn deud, na, mi oedd na ddechrau i'r bydysawd. Mae'r ddaear, mae'r bydysawd, mae'r dystiolaeth yn dangos olion sicr fod na adeg pan ddaru popeth ddechrau. Beth barodd i'r bydysawd fod? Beth barodd i'r bydysawd ymddangos? Os oedd dim byd yna o'r blaen, wel, beth sy'n dod o ddim byd? Wel, does dim byd yn dod o ddim byd yn agos. Ond mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni bod yna rhyw un wedi dechrau'r cyfan, fod Duw yno. Cyn gennu'r mynyddoedd a chyn esgor ar y ddaear a'r byd, o dragwyddoldeb, hyd dragwyddoldeb, ti sydd Dduw, medda Salmydd. Y mae 1000 o flynyddoedd yn dolwg di fel doi sydd wedi mynd heibio, ac fel gwyliadwraeth yn y nos. Mae Duw yn dragwyddol. A sylwch fod Duw yno yn y dechrau yn ei gyflawnder. Nid rhyw dyfu mae o'n gwneud, mae o yno yn ei gyflawnder, yn dad, mab ac ysbryd glân, fel mae'r Beibl yn sôn amdano fo. Da ni'n gweld Duw'r tad yno, ond y dechreuad, creodd Duw yn nefoedd ar ddaear. A fel arfer, pan ddech chi jyst yn cael yr gair Duw, mae'n cyfeirio at y tad. Ond da ni hefyd yn gweld yr ysbryd glân yn yr ail adnod. Roedd y ddaear yn afluniau ei gwag ac roedd tywyllwch ar wyneb y dyfnder ac ysbryd Duw.
ysbryd Duw yn ymsymud ar wyneb y dyfroedd. A da ni'n gwybod fod Ioan, filoedd o flynyddoedd ar ôl i Genesis gael ei sgwennu, fod Ioan wedyn wrth iddo fo ddechrau i Efengil. Mae'n adleisio dechrau Genesis yn dydy. Yn y dechreuad, meddai Ioan ar ddechrau Efengil, yn y dechreuad roedd y gair. Roedd y gair gyda Duw a Duw oedd y gair. Y mab. Y gair a ddoth yn gnawd wedyn, y mab tragwyddol. Felly, ble bynnag ydych chi'n edrych yn y Beibl, ydych chi'n dod ar draws un sydd uwchlaw pob dim arall. Y tu hwnt i bob dim arall, ar wahân i bob dim arall. Ond i wyddwch, ond i chlwsoch, ond i fynegwyd i chi o'r dechreuad. Ond i'n edrych wedi amgyffred sylfaenu'r ddaear. Y mae Ef yn eistedd ar gromen y ddaear a'i thrigolion yn ymddangos fel locustiad. Mae'n tynnu'r nefoedd fel llen ac yn ei lledu fel pabell i drigo yn ddi. Da ni weithiau'n meddwl, wel, y mynyddoedd tu ôl i ni fama'n Rhiwlas, maen nhw'n gadar, maen nhw wedi bod yma erioed? Nadyn. Ond mae'n un Duw tragwyddol sydd ers tragwyddoldeb yn dduw gogoneddus a bendigedig, a mae o'n ogoneddus i tragwyddoldeb. Yna'r peth cyntaf. Yr ail beth, mae o'n dduw holl a lluog. Mae'n dduw holl a lluog. Yn y dechreuad, creodd Duw y nefoedd a'r ddaear. Mae'n anodd ffeindio geiriau i fynegu rhyfeddod y mawredd yr hyn y ddigwyddodd. Mae'r gwyddonwyr yn sôn am y Big Bang yn dydyn nhw, yn cychwyn y cyfan i gyd. A mae'n ymanegu'r peth yn hermau ffrwydriad o ryw ganolbwynt o ddwyster anhygoel. Lle oedd yr holl fater i gyd mewn gronyn llai na blaen y Meisi. Llai na pen nodwydd felly. Ac o fan bod yna ffrwydriad anferth wedi digwydd. A pethau'n tasgu allan ar gyflymdra anhygoel. Ac yna dros biliynau o flynyddoedd ers hynny medde gwyddonwyr, yna y bydysawd yn cynyddu, a mae'n dal i gynyddu mewn maint. A pryd ydych chi'n derbyn theorydd gwyddonwyr, neu a barn wahanol ynglŷn â sut oedd pethau yn gweithio. Eto, ydych chi'n gallu meddwl am ddarlun o'r cyfan yn cael ei dynnu allan gan Dduw, i ddwylo fo yn tynnu allan y galeithau. Gosod y ser yn ei lle, a'r cyfan yn dod i fod trwy i allu rhyfeddol o codwch eich llygaid i fyny, medde Eseia ym mhennod 40. Edrychwch pwy a fi'n creu'r pethau hyn, pwy fi'n galw allan ei llu fesul un ac yn rhoi enw i bob un ohonynt, gan faint ei nerth a'i fod mor eithriadol gryf. Nid oes yr un ar ôl. Y gallu yma, sydd wedi creu pob peth a dwyn popeth i fod. Safwch ac edrychwch i fyny ar awyr ar noson glir. Edrychwch ar yr eangderau meithion yma, a'r grym sy'n gyrru'r ser ar ei llwybrau. Neu sefwch ar lan y môr a ddrod stormus ac edrychwch ar y tonnau'n cael ei tasgu o gwmpas yn y gwynt. Ac wrth gwrs, nid jyst rhyw rym amersonol di-gyfeiriad ydy hwn. Be da ni'n gweld yn Genesis yn y bennod gyntaf yma ydy, wel, mi oedd y ddaear yn afluniau ddau gwag. Chaos, oedd just mater yna. A wedyn beth sydd yn digwydd, mae Duw yn gosod trefn ar y cyfan. Mae'n dwyn goleuni i fod.
Mae'n gwahanu rhwng tir a'r môr, yr awyr a'r gofod. Mae'n peri blanhigion dyfu ac i bysgod fedru nofio yn y môr, i adar fedru hedfan yn yr awyr ac yn efeiliad i fedru byw ar y ddaear. Ac fod yn ymddangos mae'n broses fach digon syml, pan ydych chi'n edrych ar y modd mae rheolau disgyrchiant yn dal popeth at ei gilydd, y grymoedd lleiaf sy'n bodoli rhwng yr electronau lleiaf. A maen nhw i gyd just ar y maint iawn. Y ddaear, yr union le o fewn yn bydysawd sy'n caniatáu i fywyd lywyrchu. A ydych chi'n meddwl am gymlethdod y cyfan, ydych chi'n dechrau sylweddoli. A does sineb rhyfeddol sydd yn y diwdod i fedru cynnal y cyfan. A sut mae'n digwydd? Ond mae'r tad yn llefaru, bydded goleuni. Mae'r mab ar waith. Yn y dechreuad oedd y gair gyda Duw a Duw oedd y gair. Daeth pob peth i fod trwyddo ef. Hebddo ef ni daeth un dim sydd mewn bod. A mae'r ysbryd glân ar waith yn ymsymud ar wyneb dyfroedd i osod trefn ar y cyfan. A nid just creu ac yn gadael y cyfan. Mae e'n cynnal pob peth a'i air nersol. Ynddo ef, medde Paul, yr ydym yn byw, yn symud ac yn bod. Ac ef sy'n rhoi i bawb fywyd ac anadl ar cwbl oll. Dych chi rioed i gwylio crefftwr wrth ei waith. Mae crychennydd yn cymryd rhyw dalp o glai sy'n edrych yn ddim byd a mae'n sticio fo ar i olwyd. O dan i ddwylo mae yna rhyw lester cywrain yn dod. Dydych chi'n gweld rhyw artist a mae ganddo fo rhyw balet a just blobs o liwiau yna a dalen lan ac yna mae'n mynd ac o'r llinellau a'r patrymau yn sydyn, da chi'n gweld gwyneb yn edrych allan atoch chi, allan o'r papur. Ond mae'n Duw tragwyddol ni, yn Duw holl a lluog ni yn gwneud mwy. Os ganddo fo ddim byd. Ond o ddim byd, mae o'n creu bydysawd efo'r holl rhyfeddodau dyn ni yn ei weld. Dyma'r artist dwyfol yn ei allu i ddoethineb. Allan o ddim yn creu bydysawd. Ond nid ydy hyn yn gwneud i chi ryfeddu. Ond nid ydy hyn i ryw raddau yn gwneud i chi deimlo yn fach. Dyma'r Duw gogoneddus, rhyfeddol yma, sydd wedi dod ar byd i fod. Mae'n Dduw tragwyddol, mae'n Dduw holl a lluog. Mae hefyd yn Dduw personol. Dyma'r peth nesaf, mae'n Dduw personol. Dyma beth sy'n gwneud yn Duw ni'n wahanol i holl dduwiau'r crefyddau eraill. Mae'n Dduw personol. Ond be dwi'n ei olygu? Ni'n edrych ar benod gyntaf Genesis, ar hanes y creu. At be mae'r cyfan yn arwain? Mae'r cyfan yn arwain at adnod 26. Dywedodd Duw, gwnawn ddyn ar ein delw ni, yn ôl ein llun ni. Y darlun sydd gennych chi ydy, fel oedd pobl filoedd o flynyddoedd yn ôl, arfer creu deml i addoli pa bynnag dduw oedden nhw'n addoli. Peth cyntaf oedden nhw'n neud oedd codi'r deml. Wedyn oedden nhw yn gosod pob math o addurniadau, pob math o gelfi o fewn y deml. Ac yn olaf oll, mi fydden nhw'n dod a delw i Duw a'i osod o fewn yn y deml i gael ei addoli. A dyna beth sydd gennych chi fan yma. Mae Duw yn creu y bydysawd fel rhyw fath o deml.
A mae'n gosod pob peth yn ei le. Ac ar ddiwedd y cyfan, mae'n dod â rhywbeth mewn i'w osod. A be di'r peth yma? Delw ohono fo ei hunan. Rhywbeth sydd yn adlewyrchu yr hyn ydy Duw ei hunan. A pan oedd o am greu delw ohono fo ei hunan, I fod o yn rymus, nath o ddim gwneud gwynt mawr I fod yn ddelw ohono fo. I fod o yn sanctaidd ar yw ddim gwneud tanbaid I fel delw ohono fo. Be nath o? Nath o ddim creu cyfrifiadur cymleth I ddangos I fod o'n glyfar. Mi nath o'n creu ni. Ni I fod yn ddelw ohono fo. Ac yn Hermer Bydysawd yn bod ni'n fach ac yn ymddangos yn rhy nod yn nhrefn pethau. Eto mae'r Beibl yn deud fod Duw am osod yn y greadigaeth hon, un creadur fydd yn wahanol I bob creadur arall. Dyn yn yr ystyr o ddynion a merched, y ddynoliaeth, pobl. A phob un ohono ni yn bersonau unigol, gyda'n personoliaeth yn hunain, y natur yn hunain, a'n hangen I fod mewn perthynas â'n gilydd. Da ni'n bersonol yn dydyn ni, mewn perthynas â'n gilydd. A mae hyn yn adlewyrchu yn creor ni. Da ni fod yn gopi bach sy'n rhoi golwg I weddill y Bydysawd o sut un ydy Duw. A fel da ni yn bersonau mewn perthynas â'n gilydd, felly mae Duw yn 3 person mewn un Duw. Nid 3 Duw, nid grym afreolus di-gyfeiriad, ond Duw gogoneddus yn dad, mab ac ysbryd glân. Pob un mewn perthynas berffaith â'i gilydd, yn ymyfrydyn ei gilydd. Heb fod angen dim byd arall mwyn I gwneud nhw'n gyflawn. Yr un y Duw gogoneddus yma. Mae tu hwnt i'n deall ni ar un olwg. Ac eto, da ni'n cael y cliwiau yma. Achos bod ni wedi cael yn creu y fath o bobl ydyn ni. Y Duw yma'n dewis mynegu hun mewn creadigaeth. Gyda'r uchafbwynt yn ei adlewyrchu fo, dynion a merched oedd yn gallu cael perthynas â'i gilydd a perthynas â fo I hunan. Ac wedi iddo greu hyn I gyd, gwelodd Duw y cwblawdaeth ac roedd yn dda iawn. Mae'r Duw yma'n Duw personol, a'r Duw personol sydd eisiau cael perthynas efo chi a fi. Ond hold on, medde rhywun. Ti'n siarad lol, Dafydd. Edrych ar y byd. Ti'n newydd dweud fod Duw wedi edrych ar y byd ac roedd o'n dda iawn. Ond tydi'r byd ddim yn dda iawn, yna di. Mae yna bob math o broblem yn y byd, ac fod yna broblemau fel daear grynfau yn y byd, y broblem fawr yn y byd ydy dyn. Yr un wyt ti'n dweud, Dafydd, ydy coron y greadigaeth. Problem fawr yn byd ni ydy'r hyn sy'n fod yn ddelw Duw. Edrychwch ar hyn sy'n digwydd yn Afghanistan heddiw. Edrychwch ar drasiedi Plymouth yr wythnos diwethaf yma. Edrychwch ar gynhesu byd eang, problem sydd yn ôl y gwyddonwyr wedi chreu gan bobl. Tydi'r byd ddim yn dda iawn. A dyma lle da ni'n gorfod mynd ymhellach na Genesis y pennod gyntaf. Y pedwerydd peth I ni wybod am Dduw ydy fod yn Duw ni yn Dduw sydd wedi camu I mewn i'w greadigaeth. Fod Duw yn bresennol ym mhob man ar un olwg, eto,
mewn modd arbennig mi ddos o i fod yn rhan o'r greadigaeth. Oherwydd wrth i ni droi at lle mae Ioan yn adrodd i ni ar hyn mae Duw wedi wneud. Yn y dechreuad oedd y gair gyda Duw a Duw oedd y gair. Dych chi'n cofio fel oedd o'n cario ymlaen. A wedyn dyma fo'n dod at y peth syfrdanol. Daeth y gair yn gnawd. A phreswylio yn plith ni'n llawn gras a gwirionedd. A gwelsom ei ogoniant ef. Ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Oes, mae yna ogoniant i Dduw wrth ystyried i fod yn dragwyddol. Mae yna ogoniant o ystyried i fod yn holl a lluog. Mae yna ogoniant o ystyried i fod yn bersonol. Ond dyma lle mae ogoniant o'n cael ei ddangos i'r eithaf. Mae e'n dod mewn i'n byd. Mae Duw yn deud na tydi tywyllwch ddim yn cael cario'r dydd. Bydded y bydded goleuni ar y dechrau, a mae'r tywyllwch yn dod fewn i'r byd, a mae Duw'n dweud na. Na, nid y tywyllwch sy'n cael y gair olaf. Fe gaiff y bydysawd weld sut un ydw i, wrth i'r mab tragwyddol, trwy gymoth yr ysbryd glân weithredu ewyllus y tad, i adfer i ddelw fo yn ddoni. Mi gaiff y bydysawd fy ngweld i yn rhoi i bechod a drygioni i gyfiawn dal. Ond rhyfeddu wrth yng ngweld i yn signo y gwenwyn yn hunan a derbyn canlyniadau gwrthryfel cosmic i mewn i fi fy hun yn y groes, ar y groes. Ac wrth i greaduried salw, gwyrdroedig, sy'n credu gallen nhw fyw'n well hebddo fi. Wrth iddyn nhw gael goleio i calonnau a throi atai mewn edifeirwch. Mi fydd yr angylion yn rhyfeddu. Mi fydd y seraffiad yn canmol ac yn galw allan mewn syndod a rhyfeddod wrth weld i creuwr nhw yn cael ei adlewyrchu yn ddoni. Os bod Duw yn gweithio yn ddoni i'n newid ni. Sut mae arnoch chi heddiw? Ydych chi yn rai sydd wedi agor eich calon a Duw wedi dod i mewn i'ch bywyd chi, i'ch newid chi, i'ch troi chi, i'ch gwneud chi rhyw fodd yn debycach i'r arglwydd Iesu Grist. Dring i fynydd uchel ti Seion sy'n cyhoeddi newyddion da. Cod y lais yn gryf ti Jerusalem sy'n cyhoeddi newyddion da. Gweidda, paid ag ofni, dywed wrth dirasoedd Jiwda ac wrth y byd, dyma eich Duw. Dyma sydd Duw sy'n ganddo ni, un sy'n camu mewn i'n byd ni. I fod yn Emmanuel, Duw gyda ni, yng nghanol yn trafferthion, yng nghanol yn gofidiau. A deud, dwi am eich cymryd chi, a'ch troi chi, a'ch dwyn chi i ogoniant. O, dyma Dduw gwerth credu ynddo fo. Dyma rywun sydd yn gallu rhoi gobaith i ni. Dyma Dduw i ni ymddiried yn hunain iddo fo. Os oes yna rywun yma neu rywun sy'n edrych adre, sydd heb eto ildio'ch calon i'r Duw yma. Dyma Dduw. Wel, os trowch chi ato fo mewn edifeirwch a chyfaddef nad oes unrhyw obaith y tu allan iddo fo. Dyma Dduw byddwch chi'n methu wneud unrhyw beth mwy gogoneddus na i addoli fo. I ogoneddu fo. Ac
ei fwynhau o yn dra gywydd. Achos bod yn Duw ni yn Dduw rhyfeddol a gogoneddus yn wir. Dyma ddechrau edrych ar sut un ydy Duw. Ac os fydd Duw'n caniatáu dros yr wythnosau nesaf yma, mi fyddwn ni'n meddwl yn ddyfnach am fwy am yn Duw ni. Gadwch i ni weddio. O arglwydd yn Duw, da ni cyfaddau yn bod ni ond yn gweld ychydig. Da ni ond yn profi rhyw ychydig o'r gogoniant sydd yn eiddo i ti. Maddau yn darlunau bod yw'n tad, maddau'r drygioni hynny sydd yn golygu bod ni yn meddwl meddyliau bach amdana ti. Ac agor yn llygaid i gael dy weld ti yn fwy clir, yn fwy gogoneddus, yn fwy na dim agor yn llygaid i ni gael dy weld ti yn yr arglwydd Iesu Grist. A thrwy hynny i brofi gras ac i brofi bywyd newydd. Amen. Mi ganon ni efo yn gilydd emyn sydd yn sôn am yr yfeddod y Duw yma, doethinau perffaith Duw y Tad, ddatgyddiad trwy'r bydysawd maith, pob peth a grewyd gan ei lais a gaiff ei gynnal e'n barhaus. Mae'r pennill cynta'n sôn amdano fo fel crewr, ond yr ail bennill yn mynd ymlaen i sôn am ei waith o yn yr arglwydd Iesu Grist. A'r trydydd pennill yn gofyn am nerth i ni ddilyn y Duw yma yn iawn.
I bwy yn te, y cyffilybwch fi. Tebyg I bwy, meddai'r sianct. Codwch eich llygaid I fyny, edrychwch pwy a fi'n creu y pethau hyn. Pwy fi'n galw ser allan fesul un ac yn rhoi enw I bob un ohonynt. Gan faint ein nerth ai fod mor eithriadol gryf, nid oes yr un ar ôl. Paham y dwedi o Jacob ac y lleferi o Israel, cuddiwyd fy nghyflwr oddi wrth yr arglwydd, ac aeth fy hawliau o olwg fy niw. On I wyddost, on I chlywais, Duw tragwyddol yw'r arglwydd, a greodd gyrrau'r ddeiar. Ni ddiffygia, ac ni flina, ac mae ei ddeall yn anchwiliadwy. Mae'n rhoi nerth i'r diffygiol ac yn ychwanegu cryfder i'r dirym. Mae'r ifanc yn diffygio ac yn blino, a'r cryfion yn syrthio'n llipa, ond y mae'r rhai sy'n disgwyl wrth yr arglwydd yn adennill ei nerth. Maent yn magu adenydd fel eryr, yn rhedeg heb flino ac yn rhodio heb ddiffygio.